Yes gents, muito, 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 muito boa tarde. Hoje N sta ben ku um, um mais um live, ma hoje é um live duro. Kenha ki ka ta aguenta pa sta nes live li, pa sai di live, ka bu ben trapadja-nu na pé. Ok? Gents, es live di hoje é um live carregado Porque nu sa ta ben fala di kurupson. Gentis, N ta, N ta konvida tudu mundu pa ben pa live. N ta konvida tanbe pa tudu algen konpartilha es live li, porque N tene midida sobri kurupson na urna. É li ki sta tudu faronpa di. Korpu di lixu y guvernu di mpd y Ulisses Correia Silva. Gentis, tudu mundu konpartilha, nhos manda live li pa tudu algen, prinsipalmenti pa txiga na ekipa di Francisco Carvalho, nhos tag nomi Francisco Carvalho, Mário Carvalho, tudu ekipa, kel ekipa ki ta trabadja ku Francisco Carvalho, asenbleia, tudu algen di PAICV pa konpartilha, pa kore na tudu algen di PAICV. Oji N sta ben ku live kontra kurupson na urna. Gentis, kel-li é un, kel é koza más inpurtanti ki ten na es ileison. Gentis, nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha. Ami N sta so ta ben konpartilha manenti live. Tudu algen konpartilha, nu txoma mundu pamodi é ka kanpanha nau, kanpanha é ka nada nau. Nhos pensa pa kanpanha algun kuza? Urna! Oji nu sta ben fala di kurupson na urna, mididas ki ten ki ser tumadu. Txoma tudu algen, purki ami es kanpanha li ki N sta faze é ka pa Francisco, é kanpanha pa tra koitadu di disgrasia. Ami é kela ki N sta pensa nel, djenti. Pamodi Kabu Verdi sima sta ka pode fika. Pamodi ma pior di ki keli, kel ki sta pa ben é disgrasia. Ago, sima Yuka fla, é pena di morti, é pena di morti. Nhos konpartilha, djentis, N ba ta konpartilha tanbe manenti. Tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha, pamodi nu sta li ta konpartilha es live li. Konpartilha, tudu mundu konpartilha, djentis. Tudu mundu pa konpartilha live, tudu mundu konpartilha live, tudu mundu konpartilha live. Pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu txoma minis. Luta kontra korupson na urna. Oji sa ta ben papia y tanbe es vídiu li ten ki bai pa tribunal konstitusional, tribunal y supremu tribunal di justisa, supremu tribunal. Kasin di Justisa, tanben Tribunal di Komarka y di Praia y Tribunal Relativu di Sotavent, y tanben pa Judisiária di Kabu Verdi, y tanben pa Pulísias Nasionais, gentis, pa Prizidenti da Repúblika José Maria Neves, pa tudu entidadi guvernamental. Pa RTC, TCV, tudu jornal tanbê. Purki es luta di korupson na urna é koza más inpurtanti ki ten. Tudu algen ki sta li skrebe nomi di un algen na bu kumentáriu pa ben pa live pa pode konpartilha. Pamodi ami N ka sta faze live pa bo. Ami N sta faze live pa bo bu manda pa otu algen. Purki abo dja bu sta li. Mi N ka sa faze live pa bo. Ami N sa faze live pa kel, pa kel vídeo li kóre pa tudu entidadis i tanben pa tudu kes algen ki sa ta ben kunpradu pa faze korupson. Kadia sa txera-m na naris. Nton nu ten ki ben da riba des. Gentis, nu ten ki inplimenta mididas. Midida kóntra korupson di mpd. Mpd é un partidu, é un guvernu koruptu. Tudu algen sabe. Nton, N tene próva, N tene próva li i N sa ta ben pâpia sobri korupson i algen ki ka ta aguenta live pa sai di live. Purki es kanpanha li, ami kanpanha N ka sa fadiga kel. Es pode kunpra votu, es pode kunpra u ki for, ami N sa fala go na urna. Ok, gentis? N sa so ta konpartilha manenti. Nhos konpartilha pa tudu mundu konpartilha, gentis. Tudu mundu pa konpartilha Xan oi sin konpartilha pa kes tudu lugar ok Gentis tudu mundu pa konpartilha Kurupson. Roubu di votu na urna, na kontajen di votu. É la ki sta na kes algen ki na mumentu más inpurtanti na autarkia. Nhos sabe kuzê? Mumentu más inpurtanti, nhos para di gentis, mumentu más inpurtanti ki ten é vota. Kel-li ki é más inpurtanti ki ten. Gentis, nhos konpartilha pa txiga na na Prizidenti di Repúblika, pa txiga na tribunal tanben y na pulísias judisiáriu di intervenson, pulísias nasionais y pa txiga tanben na diputadus. PAICV ten ki ben arma un redi kontra korupson. na urna. N ta splika nhos pamodi. Djentis, N sa ta konpartilha, nhos konpartilha. Pa mi, N sa ta konpartilha live, djentis. N sa ta konpartilha live pa tudu algen ten asesu. Pa tudu algen ten asesu. Para li, N pô li sin li. Djentis, pa tudu algen ten asesu. Pa tudu algen ten asesu. Pa tudu algen ten asesu. N sa ta ben kumesa live, ok? Txa-m odja mo ki live sta. Gentis, pa tudu algen ten asesu, ok? Tudu mundu pa ten asesu. N sa ben kumesa live. Ami N ta ta lé kumentáriu manenti. Gentis, primeru di tudu, N kre fla nhos un koiza. Guvernu tene un planu pa kurupson na es autarkia, purke ka ten komu ganha es autarkia. Sistema ki es sa ta uza, ki es sa ta kridita, povu ka kre korpu di lixu. Guvernu sa ta pusta ku tudu forsa MPD pamodi es sa ta kridita ki ta ripiti sima ku Nuno Duarte. Kuantu Nuno Duarte baba ku Jacinto da prublema di votu. Sugundu informason es roba votu. Kantu da Jacinto ku Filu, Filu ta festeja vitória, Jacinto, Jacinto e Jacinto ta ganha kel otu dia. Agora, kuzê ki sa ta ben kontise e, e Filu, não, Filu é ka ku Jacinto não. Filu é ku Ulisses Correia Silva. Nhos odja, ten un storial. Gentis, xa-m tra óklus pa N pode fika pa N ka lé kumentáriu txeu. Nu ten un storial di korupson na autarkia di Praia. Nu ten un storial. Kuzê ki é storial? Kel é pa algen i ki nho, não, nhos manda pa Francisco, nhos manda pa tudu. Eli, algen ki sta ta anda di porta pa porta gosi li, kel live li é más inpurtanti di ki tudu live, di ki tudu kanpanha, di ki tudu apoianti, di ki tudu, di ki más di ki Francisco ta papia na tilivizon, na rádiu, na tudu lugar. Purki kel é disizon. N sa ta ben fala kel ki ka ta papiadu, a verdade nos libertará. Kabu Verdi, Praia ten un storial di korupson na autarkia. Nton, nu ta kumesa ku Nuno Duarte y Jacinto Santos. Jacinto Santos ganhá Nuno Duarte fladu ku kurupson. Dispôs ben kontise ku Filu. Mais uma vez, kurupson ki Ulisses Correia Silva ganhaba. Ku kurupson. Purki Jaci, y, y, Uli, y Filu ta festeja vitória i Ulisses ganha. Kel é un kuza más absurdu ki kontise, ki tudu algen fika surprendidu. I agora, kuzê ki ta kontise? Nu sta ta ben odja-l ta krê ben ripiti terseru bês la na Kanbra di Praia, la na ileison autártika na Praia. Kabuverdianus i kabuverdianus, pa bureza, pa nosentesa, kel-li ka pode ripiti más. Instituisons responsáveis, tribunais de Kabu Verdi, Presidenti da Repúblika, diputadus di na Parlamentu, porque kes di mpd sa tudu korompidu, diputadus di mpd sa tudu korompidu. Pamodi es é di sistema. Guvernu di mpd tanben é un guvernu ki sa ta plania ganha kanbra ku violason na votu, votason o na kontajens di votus na ileison la na urna. Uniku manera ki es ten di ganha é kela. Nton ami N sa ben mostra nhos go. modi ki nu debe trabadja nel des bes li. Pa dispos, pa ningen di PAICV ka ben briga pa ben da ataki, oh nu ganha pa fika na keli. Nau, nu ten ki konbati antis di kontese. Dja nhos sta priparadu pa live? Tudu algen ki sta li na live, tudu algen ki sta li na live, gentis, tudu algen ki sta li na live, xa-m fla nhos un kuza li, tudu algen ki sta li na live, pa konpartilha pa nu kumesa nos live, ok? Gentis, primeru di tudu, Kenha ki ta sai a perder é Kabu Verdi, é dimokrasia, é koitadu. É un trabadju ki sa ta ki foi realizadu, ki dja kontese, ki ten ki ten se kontinuason. Nton, kuzê ki nu kre ben odja? Guvernu di mpd, nhos para li dja nton poi nha Cabral ku Alex tudu djuntu pa podi fika midjor. Guvernu di mpd, Ulisses Correia Silva fla es ten ki ganha kustu ki kustar. Kuze ki signifika kustu ki kustar? Kustu ki kustar é ku makakisa ku tudu. Nhos sa ta ntende? É ku makakisa ku tudu. Nton, ami N ka sa foka na da dinheru, kunpra votu, kel-li, kel-la, nau. Na urna. Agora nu ben odja li. Gentis, nhos ba ta da opinion pa vídiu txiga na algen ki é risponsável di kandidatura di PAICV. Nu kre ten pulísia na tudu porta pa fiskaliza kes algen ki ta ba xinta na méza. Nhos obi li, kes algen ki ta ba xinta na méza, ki ta trabadja na méza, tudu ten ki ser revistadu antis di entra lugar di vota. Kel é primeru di tudu. Dja nhos ta konkorda? Ken ki ta konkorda pa da dedu pa altura? N sa ta ben mostra nhos midida. Nu ten ki lokaliza, dja nu lokaliza prubléma, é na undi ki ta ba kontise. Nton nu nu ten ki aprizenta midida i soluson. Nu sta li na soluson. Tudu mundu konpartilha pa tudu lugar, pamodi nu ta tormenta-s. Agora ki N fla kel-li, ki N papia kel-li, ses kurason sta na txon, pamodi nunka papiadu kel-li. Nton mi sen papia. Pa mi objetivu é ben di Kabu Verdi. Kuzê ki ta kontese? Tudu algen ki sta ba xinta na méza, tantu di paicv, di UCID, di di mpd, di pp, di pts, ten ki ser rivistadu. Rivistadu na porta, e ka pode entra ku nunhun papelada na mon, nada. E ka pode entra ku nada. E ta entra so ku se dukumentu. Pa faze, pa poi pulísia pa fiskaliza kel é primeru di tudu, kes algen ki ta ba xinta na meza. I dispos, tudu algen ki ta ba vota debe palpadu pa djobedu si e ka tene ninhun papel ô dukumentu ô algu ki é anti moda ora ki nu ta viaja pa stranjeru ki bu ta fazedu na aeroportu bu ta palpadu bu ta djobedu ago so ki la ka ten sensor nton é faxi kuzê ki ta kontese ten ki djobedu tudu algen ki ta ba vota kel kel é midida ki N sa pidi PAICV dizi dja xa-m poi kel-li poi la N sa pidi PAICV dizimola N sa pidi Presidenti di Repúblika dizimola. N sa ta pidi tribunais dizimola. Kel-li N sa ta pâpia un koiza ki Deus fla-m pa mi N pâpia ku nhos. Purki kel-li é koiza inpurtanti. Kel-li ta poi, ta da kredibilidadi a dimokrasia na Kabu Verdi. Kel-li ta da suguransa a autarkia na tudu konselhu. Má mi N sa ta foka na Praia. Tudu konselhu ten ki fiskalizadu kes algen ki ta ba xinta na méza. Ten ki palpadu pa djobedu ki ropa ki es ta kel, ka ten kazaku, ka ten nada, ka ten muxila, ka ten bolsa, ka ten nada. Es ta entra so ku ses dukumentu i bistidu un ropa normal, xinta la. I kel algen ki ta ba substitui-l ten ki fiskalizadu. Tudu algen ki pegadu ku algun dukumentu, ku algun kópia di kuza di votu, pamodi bulitin di votu pode sta kopiadu. Bulitin di votu pode sta trabadjadu la na undi ki risponsavel sta. Pode sta algen infiltradu la di dentu ki tene un monti bulitin di votu igual ki so bu mete na urna. Nhos obi un koiza li. Agora ku mete un, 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 un bulitin di votu na urna, se 20 algen ki ta vota la, si kre es poi 50, bu ka ta konsigi tra-l. Bu ka ta konsigi mexe nel, pamodi bu ka ta sabe kenha, modi ki entra, ningen ka sabe. Nton, anos nu ka kre pa sta la nau, anos nu kre pa ka txiga la. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? N sta sertu ô N sta eradu? N sta ta ben papia, N fla nhos ki live oji é duru. Live é inpurtanti ki N sa ta ben aprizenta pa PAICV. Nu ten ki ten pulísia pa palpa tudu algen. É ka txeu algen. Ten meza ki é 100 algen, ten meza ki é 200 algen, ten meza ki é 300 algen, ten meza ki é 400 algen, ten meza ki é 100 algen, ten meza ki é 50 algen. Nton, na tudu zóna ten ki ten pulísia na pórta pa palpa algen pa ka bai ku kópia di bulitin di votu. Kel é primeira midida. Kel é primeira midida. I dispôs, N ta kridita ki Francisco Carvalho i ekipa di PAICV debe faze es rabulisu li gósi li. Debe toma midida gósi li. Kuzê ki ta kontese? Algen ki pegadu ku kópia na bolsu, algen ki pegadu ku bulitin falsu, e ten ki ba kadia. E ten ki pegadu, e ten ki strilhadu, e ten ki ba kadia, e ten ki ba tilivizon, e ten ki ba jornal, e ten ki ba tribunal, e ten ki kondenadu. Pamodi, djentis, ami sa ta papia antis di kontese. Li ka ten di PICV, ka ten di MPD, purki kel-li é un krimi nasional, é un krimi kóntra Stadu di Kabu Verdi. E ta poi país tudu en kauza internasionalmenti. Kel-li ki é maior krimi ki ta kontese na un país ki é Kabu Verdi nes mumentu li. Nton, kunpra di votu, algen, si es paga algen pa ba vota na es, algen pode vota na kel ki es kre. Kel-la nu ka ten nada faze. Purki N ta tanbe N ta fla algen, bo ki dadu dinheru pa bu ba vota na un na el, kel algen ka ta ne el sa ta kunpra-u, el sa ta kunpra-u bu konsiensia. Abo é un zeru a skerda, abo ka ten valor. Purki ora ki e kunpra-u, Komu nunka e da-u nada, nunka e priokupa ku bo, nunka e konxe-u, nunka e konbersa ku bo, nunka e troka ideia ku bo, nunka e da-u ninhun kondisons, nton kel dia e ta tra dinheru pa el kunpra-u bu konsiensia. Dispôs bu ta ten kuatu anu di di morti, pamodi el bu ka ta odja-l nunka más na bu vida, purki el se objetivu dja el alkansa. Kuzê ki N ta fla tudu algen? Kuzê ki N ta fla tudu algen? Es da-u dinheru, toma dinheru. Ma óra di votu, bai kóntra ken ki da-u dinheru. Tudu algen, nhos obi li, tudu algen ki dadu dinheru, txoma bu família pa ba toma dinheru pa nhos vota na ken ki nhos krê. Ma óra di vota, é bo ku urna. Ningen ka ta sta vólta di bo. Ningen ka sabe na kal des ki bu vota. Nton, kuzê ki N sa ta ben fla nhos, gentis? Kuzê ki N sa ta ben fla nhos? É inpurtanti povu na praia sta ta vive ku ménus, sa povu, sa família ta vive ku ménus di 90 skudu pa dia. Ménus di 90 skudu ô ménus di 100 skudu pa dia. Nton, se dadu 5 kontu, 10 kontu, 8 kontu, toma dinheru, ma bo la na urna, ningen ka sabe na ken ku ta vota, purki obi un koza mutu inpurtanti li, Si es sa ta da-u 5 kontu, é pamodi bu valor é 5 kontu. Abo bu ka bali pa ninhun sentavu más. Nton, kuzê ku ta faze? Envês di es, es trosa ku bo, trosa kes. Kel-li é konsedju ki N ta da kes tudu algen ki sta na praia, ki sta ta ba vota, é na tudu ilha di Kabu Verdi, mi sta ta foka na praia. Algen ki da-u dinheru pa vota na el, el é ka algen ideal, el é ten diabu. Xa-m papia fundu na spiritualidadi. Un algen ki ka ten Deus, E ta kunpra-u votu, e ta ba paga-u pa el pô-u vota na el. Purki el se objetivu é kel óra, e da-u dinheru, é móda kunpra un sapatilha. Bu ta ba na un lugar, bu tene kuza, e ta txiga, e ta e ta da-u dinheru, e ta toma-u kel produtu, prontu. Ma kel-li nau, kel-li é kuatu anu di sufrimentu, é kuatu anu di bu fidju, di bu mudjer, di bu família, di bu irmon, di bu kumunidadi, di dizenvolvimentu, di idukason, di saúdi. di transporti, di tudu. É un prubléma gravizísimu ki bu ta ben ten na bu vida ki é kapás ti di bu mata kabésa di tormentu. Kazu di Judas. Judas bende Jizus, kaba el mata kabésa. Abo tanbê, o mesma koza ki ta kontise ku bo. Bu ta toma kel dinheru, odja li, abo pa bu bende bu votu, é toma dinheru bu vota na ken ki da-u dinheru, kel-la ki bende votu. Má si bu toma dinheru, ki bu ka vota na ken ki dau dinheru, bu vota na kel ki bu konsiensia fla, no, kel-li é midjor pa Kabu Verdi, kel-li é midjor pa Praia, kel-li é midjor pa nha fidju, kel-li é midjor pa nha mudjer, kel-li é midjor pa nha maridu, kel-li é midjor pa nha irmon, kel-li é midjor pa nha kumunidadi. Bu ba da bu votu na kenha ki bu konsiensia ta fla-u, é ka kel ki dinheru nau, pamodi dinheru ta kaba, ago bu konsiensia go, nton abo é kapaz di mata kabesa. Abo é kapaz di bu mata bu fidju, abo é kapaz di mata bu mudjer, abo é kapaz di nhos sipara si bu ten família, abo é kapaz di bu entra na droga, abo é kapaz di bu ser di bu ser matadu, abo é kapaz di bu ser un alkólatra, purke e ka ten soluson pa bo. Bu ta toma dinheru, bu ta si bu da-l votu dja bu dja bu fronta. Si bu toma dinheru ku da korpu di lixu vota abo dja bu fronta. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Toma dinheru sin, ma ka bu vota na el. Vota na kel ki bu ta odja pamó é midjór pa Kabu Verdi, é midjór pa bu família. Agora N ta torna bai go na kel otu pasu di votu. Pulísia Judisiária ten ki sta en sima di es kontajens di votu. Pulísias Nasionais ten ki sta en sima na óra di algen ba vota. Ningen ka pode entra. Nhos obi li, nhos para un oi, kuzê ki algen manda li. Ningen ka pode entra, ningen ka pode entra, nhos obi li. Ningen ka pode entra, ningen ka pode entra ku ninhun du papel extra na bolsu. Purki El e bai la so pa el vota. Kuze ki el ta vota? Kaneta? Kaneta ki ta sta la ta sta na kau di urna. Abo i bu dukumentu ki bu ta bai kel. I na kada dukumentu, ku pasaporti o ki for, ten ki abridu pa odja si ka sta nun folhetu dentru del. Ten ki fiskalizadu. Kel-la é parti más inpurtanti na es ileison pa dimokrasia sai la di riba pa Kabu Verdi sai a ganhar. Ami, ami N ta apoia Francisco Carvalho. Mas si Francisco ten ki perde, ten ki perde legal. E ka pode perde ku korupson. E ka pode perde ku bandidus, ku koruptus pa distrui país. Nu kre un ileison dignu, un ileison viável, verídiku, ku verasidadi, ku onestidadi. Nton, kuzê ki mi N sa ta faze? Komu nu ten un storial di bandidus i koruptus na Kabu Verdi, nu ta lenbra di Jacinto ki ganhaba ki ganhaba Nuno, ma fladu ku makakisa i tanbe Filu ki propriamenti Ulisses ki é primeru-ministru atualmenti ki ganhaba Filu ki Filu sa ta festejaba e tanbe ami N ka ta kridita pamodi Ulisses ganha Janira na ileison pasadu no legislativa no mi N ka ta kridita porque es ka tinha nada di aprizentaba nos da vitória antis di ora nhos sa ta odja nton djentis es luta li é un maior mumentu ki nu ten krusial nes mumentu li. Ekipa di PAICV, nhos ki sta la na terenu, nhos nhos ten ki sta mas di ki polísia judisiária. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Nhos nhos ten ki sta ka pode djongu, ka pode da un moleza, nada. Polísia sta la ten ki fiskalizadu tudu kuza na porta, moku. Pamodi es é bandidu. É un partidu di bandideza. Xa-m da nhos mas un otu stória li. Partidu di mpd nunka ganha ku onestidadi. Pa mostra nhos na undi. Kantu Pedro Pires daba dimokrasia, ten algen ki vota 10 bes ka tinha risensiamentu. Nton ten algen ki vota, ki kumesa vota desdi Tarrafal, ben para li Praia, ba Sidadi Velha, so ta vota. Na kel un dia, e vota na tudu lugar pamodi? Pamodi ka tinha rizistu pa sabe kenha ki ta vota. I tanbe na, na, na koizas internasional, ten algen ki vota na más i ka sabe kantu meza. Pamodi Kabu Verdi, dimokrasia foi fetu na korupson. Kabu Verdi ten un storial, un spiritu koruptu na entrada di dimokrasia. Nton, kel-li é frutu di kel plan, di kel simenti ki foi plantadu. Pelu frutu se konhese arvi. I guvernu di mpd é un guvernu koruptu. Tudu algen sabe kel-li. Agora nu en odja mas un dos kuza li pa N fala ku nhos pa nhos ntende. Nhos odja Ulisses ba tribunal? Nhos odja Olavo ba tribunal? Nhos oia Oscar ba tribunal. Nhos oia Jacinto Santos ba tribunal. Nhos oia Bron ba tribunal. Nhos odja algun algen di MPD ba tribunal? Ma ken ki ba tribunal? Algen di MPD, governu di MPD ki leba Francisco tribunal. Gentis, gentis, nhos para li nhos odja sistema li mo ta funsiona. Es koiza li é sériu ki N sa fala ku nhos, kel-li nunka nhos obi na nhos vida. En vezes di Oscar baba pa tribunal pa ba djobedu kel merkadu di koku, Beta ki sa djuntu, Beta ki sa djuntu ku Abraon Vicente, Rafael Ribeiro e Rafael Fernandes, tudu es ki staba na Kambra, Zé Angolano, tudu Kambra interu di mpd, es es divia staba na tribunal ta presta konta di merkadu di koku. Kuze ki guvernu faze? Guvernu pega arkiva, purke e djuntu ku tribunal, es arkiva prusesu di inkeritu di merkadu di koku. Djentis, anhos mas prova ki keli nhos kre odja? I nhos odja, tanbe Ulisses Correia Silva debe sta na tribunal pamodi TACV. Abo inkéritu di TACV ka ten. Ningen ka sabe nada di TACV. Di avion, ningen ka sabe nada. Komu ki un país ta dizenvolve ka ta prestadu konta? Nhos oi 50 milhões di euro ki dadu pa hospital na Praia. Gentis, N tene-l, N tene-l, N tene-l, dja N apresenta-l várias vez na vídeo. Nton, Olavo Correia sina dukumentu di 50 milhões di euro ki rasebe pa el faze hospital. Hospital ka foi fetu. Nau. Desdi 2017. Nu sta na 2024. Faze 2017 pa 2024 e ta dau 7 anu. Kel hospital é pa kumisa na 2018, 2000, na 2017 ki é pa kumisaba, 2016, ma na 2017 pa kumisa pa termina na 2019, entrada di 2020, hospital fika ka ten. Merkadu di koku kumesa ku 2.7 milhons di euro. Merkadu di koku ba termina kuazi 10 milhons di euro, merkadu ka ten. Ka ten, ka ten un inkéritu pa sabedu kuzê ki fazedu ku dinheru, na undi, kenha ki é responsável des lixu ki es governu li produzi. Kel é maior lixu i prejuizu pa família i povu di Kabu Verdi. Foi gastu kuazi 10 milhons di euro. Ago non di merkadu, para alen di loja ki es bendi antis di es kumesa. Gentis, e, e, e aeroportu ten projetu ki é pa da alongamentu di aeroportu na Praia, o, e, e pa, pa milhora aeroportu di Praia. Na tudu kel 8 anu di mandatu, mpd ka faze nada. Tanbê na Portu di Praia, ki é pa faze stenson di Portu di Praia. Portu fika kel mê na 8 anu. Nu ka ten un obra di es governu i tudu dinheru di covid ki dadu nunka nu odja na undi ki dinheru kamba. Nhos sabi na undi ki dinheru kamba? Na kampanha. Kel di kampanha un kuzinha. Eli, eli, si kre es da tudu algen di Kabu Verdi 10 kontu dinheru ka ta kaba. Pamodi es governu li ta vive di kurupson. É un governu kuruptu. Ami N ta abri boka N ta fla nhos, es governu é un governu kuruptu. É kuruptu pamodi da várius prova di kurupson ki na parlamentu dja el txomadu di tudu manera. Nunka el prizenta konta di nada. É un governu, ami N ta fla kurupson purki N ten prova, ospital. É un governu, é so un kuruptu. Abo si, nhos odja un koiza li. Abo si N da-u, si N da-u 2000 kontu pa bu kunpra-m un karu. Abo bu bai bu ben sen karu. N fla-u, bo nun di karu bu fansi karu i bu ka da-m satisfason. Abo é kuzê? Abo é ka ladron? Abo é ka kuruptu? Si N sta na Merka N da-u 10 mil kontu pa bu da na Kabu Verdi pa bu da nha família. Bu bai, nha família, N fla família, dja bu resebe dinheru? El fla, bu ka da-m. Abo ben Merka, N pergunta-u, abo bu ka ta konsigi fla-m na undi ki dinheru bai. Abo é bandidu, abo é ka bandidu. Abo é kuruptu, abo é ka kuruptu. É kel-la ki kontese, mésmu koiza ku guvernu di Kabu Verdi. E asina un dukumentu ki el lansa-l na 2016, Ah, pa eu, pa, pa, pa hospital começa na 2017, na praia, de raiz, que é pa tinha 200 cama, 200 cama, pa evita evacuação zero, um hospital de ponta, de 50 milhões de euro, num de hospital. Então, kuzê ki N kre fla nhos li? Na es eleição li, Es governu li é un governu ki ta vive a bazi di korupson i manipulason. I korpu di lixu é frutu di es governu. Xa-m poi nhos pa nhos pode odja. Nhos fla-m si kel-li é ka un é un ómi ki ki é un ómi ki merese pa pa toma praia. Xa-m mostra nhos. Ok, gentis, oji N ta kumesa mostra nhos alguns kuzas. Nhos para li. Nhos obi. Nhos para li. Nhos obi. N ta pensa ma é nha obrigason tanbe moral i étiku komu pulítiku i komu un algen públiku dexa klaru siginti, ami é ka kandidatu a ninhun kámara na 2024. N ta faze es diklarason. A el é kandidatu o el é ka kandidatu? Nhos responde-m, xa N fika di ladu. A el é kandidatu o el é ka kandidatu? Dja N fla nhos ki es guvernu é un guvernu di korupson. É un guvernu di korupson, klaru. Nton, kaba N ten papia na urna otu bes. Nhos obi, nhos obi mas otu kuza, N ta ta para-l manenti. Simples facto di N kre da estabilidade a nha equipa, a projetos ki N sa ta trabadja nel y a da estabilidade a nha próprio cabeça. Mi N ka kre faze parti di ninhun jogo político, di ninhun algen, di ninhun grupo, pamodi ten un frase ki ta fladu ki é mutu verdade, ki é, si bu ka ten un planu pa bu vida, algen ta uza bu vida pa se planu. Nton, é kel-li, es gaju li, kenha kel gaju li? Kenha kel gaju li? Abo bu ta obi kel-li. É sta moda un pai ki nega fidju. El fla fidju é ka di sel, el ka liga fidju, ti fidju da grandi, fidju da doutor, kantu fidju da médiku go da doutor, pai go ta ben fla go, no, é nha fidju, el é doutor, ma bo ta skese ku ka da papa, bu ka da fralda, bu ka da dinheru na kaza. Bu ka mininu ka staba la pa txomal di papá, nen di fidju. Mininu ka teve amor, ka teve afetu, e ka tive nada. Es gaju li, sima Yuka fla, é un pena di morti pa Kabu Verdi. É ka pa Praia, é pa Kabu Verdi. N ta torna ripiti nhos, é un pena di morti pa Kabu Verdi. Ami N ta dimira algen ta apoia un, un algen sen karáter. E ka ten karáter purke e sta li ta papia. Gentis, é ka mi ki inventa nau, el ki sta li. Nhos obi mas otu, nhos obi. N ta torna da-l pa tras ti fin. Nhos obi. N ta pensa ma é nha obrigason tanbe moral i étiku komu pulítiku i komu algen públiku Algen a públiku. dexa klaru siginti, ami é ka kandidatu a ninhun kámara na 2024. N ta. Ele foi humilhado. N ta pensa. E ten karáter, e ten karáter. Es gaju li ten karáter. Es gaju li ten postura. Es gaju li é onéstu. Abo bu ta poi un prizidenti ki ka ten karáter, bu ta poi un algen ki é ka onéstu, un algen ki é ka konsistenti, un algen ki ka ten palavra, un algen ki ka ten personalidadi. Un algen ki oji é norti, manhan é sul, otra manhan é este, el ta fla-u sin é nau, nau é sin, é tudu baralhadu. Nton, é kel-li é frutu di es govérnu. É un govérnu ki promete-nu 45 mil postu di trabadju. Nunde 45 mil postu di trabadju dadu? El promete-nu 11 avion, 11 avion, avion dadu. El promete-nu saúdi, saúdi dadu. Ivakuason, ivakuason dadu. Tra, postu di trabadju, nhos oe jovens tudu ta sai di país. Nhos oe profisionais, polísia, médiku, enfermerus, profesoris ta sai di país. Ta ba trabadja na Merka o na Europa. Nu ata obi. Ma é nha obrigason tanbe moral i étiku komu pulítiku i komu. Kuzê ki gaju li ta ntende di mural i étika? Xa-m splika nhos un koza li, muitu inpurtanti, antis N bai na kel-la. Xa-m pega-l na mô li. Oji, oji, oji nhos ta pode ntende tudu koza. Mural i étika é filozofia fundamentadu na ideolojia sokrátika. Sókrates, o pai do konhisimentu osidental. Sókrates defende moral i étika porque moral i étika é spiritual. Porque é kre trazeba um novo pensar ki quando na escola grega Sókrates é um pensador, é um disenhador ki gosi li nu ta studa-l. El se escola é ka era escola, el tinha disípulus ki ta sigiba el. I el fundamenta ki un ser umanu pa ten susésu na vida, pa ten filisidadi el ten ki ten étika i mural. Kuzê ki é étika? Étika é postura, é karáter, konportamentu. Óra ki bu ta pâpia bu debe uza razon, bu debe ka uza manipulason. Mentira, vantajen, diturpason, purki na kel épuka ki Sókrates sa ta inplimentaba, Sókrates sa ta lutaba kóntra korupson ki Grésia é konsideradu komu un muzeu di konhisimentu di mundu osidental, ki tudu Osidenti é baziadu na tioria di Sókrates i dispôs Platon se sigidor dispôs. Ki Platão, sugundu informason, e alimenta na skóla di Sókrates. Kantu Sókrates, nhos obi, para, para, kantu Sókrates fala na étika i mural, mural ta signifika judisial. Mural é un manera di bu inpudera pa kresimentu di bu kumunidadi, di bu família. Bu ten ki ten un un vizon, bu ten ki ser un algen, un algen onéstu, un algen umildi, un algen verdaderu, un algen ki ta preokupa ku kel otu, un algen ki ta sta na lus, un algen ki é un izénplu. Kel-li ki é mural. Mural bu ta da un algen sen bu papia ku el. Es gaju li ta da-u mural. Ki mural ki es gaju li ta da-u? Es gaju li, sima Yuka fla más un bês, El é un pena di morti di jovens, di menti di jovens di Kabu Verdi. El é sa ta inxina algen a ser bandidu, kuruptu, ladron y sen palavra, purki el é ka ten postura de papia sobri mural y étika. Un algen ki ta papia di postal, abo bu ka pode ser un, abo, xa-m fla nhos, abo algun dia un trafikanti ta ba papia-u di mural y étika? Algun algen koruptu ta papia-u di mural i étika? Algun dia un ladron ta papia-u di mural i étika? Algun algen ta. Nhos obi, ami N ka sta fla-u pamodi el é ladron, el é koruptu, nau. É ka kel-li nau. É ka kel-li nau. El é ta vive na un govérnu ki é koruptu. É govérnu ki é koruptu, é ka el. Pamodi el é un pó mandadu, el é frutu di kel pé di árvore. Nton, e ka ten mural, e ka ten étika. E bai, e txoma Francisco sô di kuruptu. E fla Francisco é ómi más kuruptu ki izisti. Ka e txoma Francisco di Txiku di makaku. Gaju li, gaju li é un asasinu di menti di nova jerason na Kabu Verdi. Es gaju li é prigozu. Nton, e ka pode ser votadu. Nhos obi. É kandidatu a ninhun kámara. É kandidatu a. Nhos obi. N ta faze es diklarason pa sinplis faktu di N kre da stabilidadi a nha ekipa, a prujetus ki N sa ta trabadja nel i a da stabilidadi a nha propi kabesa. Mi N ka kre faze. Ki ekipa? Ki prujetu? A bu propiu kabesa. Abo bu mata bu kabesa. Abo é inimigu di bu kabesa pamodi bu ka ten mural, bu ka ten étika. Un ómi ki ten mural, ki ten étika, e ka ta mata se kabésa, e ka ta fla un kuza ka pa el faze otu kuza. Abo ka ten mural pa odia ningen. Abo é un gaju ki ka ten mural. I abo, abo bu ka, bu ka sabe kuzê ki é mural. Abo é imoral. Abo é ka étika. Purki un algen ki ten mural ka ta pâpia un kuza, manhan pa el pâpia otu kuza. Abo bu ka sabe kuzê ki é mural. Abo bu sta na manipulason na Facebook purki nu tene un povu atrazadu. Kes algen ki ta sigi es gaju li, nhos ta bira tudu atrazadu. Nhos sabe pamodi? Pamodi ka ten mural i ka ten étika. Xa N splika nhos más un kuza inpurtanti li. Kuandu bu ten segu ta konduzi povu, signifika ki tudu povu é segu. Si kel algen ki sta konduzi tonba, tudu ta tonba tras del. É sin ki es gaju li sta na, sta na Facebook. El é un palhasu. É un gaju palhasu, levianu, é un gaju ki ka ten palavra, el ka ten amor. Eu sei kuzê ki é amor. Nton, nu ata odja. Nu ata odja. Parti di ninhun jogu pulítiku, di ninhun algen, di ninhun grupu. Pamodi ten un frazi ki ta fladu ki é mutu verdadi, ki é, si bu ka ten un planu pa bu vida, algen ta uza bu vida pa se planu. Nton abo ka ten planu pa bu vida. Abo é un gaju sen planu. Abo é un gaju sen planu. Abo é un gaju sen planu. Abo é vergonha di bu pesoa. Porque tudo kes vídeo ku faze é kel-la ki sa ben da-u na txon. Pamodi bu papia. Obi un koisa, nhos obi un koisa muito importante li. Nhos obi un kuza mutu inpurtanti. Pelu frutu se kunhese arvuri. El é se frutu ki el sa ta kume. El sa, dja el volta pa se vómitu. Abraon Vicente sa ta kume se vómitu. Pamodi el pensa ki staba nomi grandi, tudu algen ta sigi-l, isu tal tal. Na óra di aprizenta kenha el é, maskra dja kai. El é papia tudu kóntra se kabésa. El é ka sabia. El é un gaju ignoranti, é un gaju sen vizon, é un gaju manipulador na redi sosial, é un gaju ki ta konta mintira, é mintirozu, el menti aos kabuverdianus, el ka ten étika, el ka ten mural, el ka ten nada i dispôs el txoma-m di duenti mental. Abo, si mi é duenti mental, abo é kuzê li si li? Fla-m abo é kuzê li si li? Abo é kuzê? Fla-m li, abo é kuzê li si li? Abo duenti mental ta papia ta dispapia? Mi duenti mental nen ka. Modi? Abo, abo di bo, di bo sta feiu, no ata odja. Ami N ka sa ben ser parti di stratéjia di ningen pa kria ruídus, nen na Santa Catarina, nen na Praia, nen na Mindelo, nen na ninhun otu parti. Pamodi abo sa ta bu sa ta fazi parti xa nka kobau pa ka fika mal abo bu sa ta bu sa ta konkori pa lua abo sa konkori pa undi e pa nkobau su kre nta kobau abo bu sa trosa ku povu di Kabu Verdi di praia ka bo i ka di praia bu ka konxi praia bu ka bo bo ka bo nen na praia propriamenti pa bu vivi bu ka vivi abo bu sta abo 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 nton abo kel kandidatura li na undi ku sa konkori. Risponde-m, É na Portu Muskitu. Portu Muskitu é di praia. El fla, No, splika-m, é na mai. Ami N ka se na undi, é na Marte. Abraon Vicente, oji N ta txoma pa bu nomi. Eli, abo é un pior ser umanu ki izisti na Kabu Verdi. Analisi di tudu ki bu papia, ami N ka ta txoma-u pamodi abo é un duenti mental, nau. Pamodi kel é kel duenti mental, tudu algen sta duenti mental, normalmenti. Abo di bo é ka duenti mental, sima Yuka fla, abo abo é pena di morti. Abo é un gaju ki ta sta na pena di morti. Bu sabe kuzê? Abo é un glutina pa verdadi. Abo é un inkizison. Inkizison é na kontra-reforma ki foi uzadu. Abo é un gaju mau pa bu. Ei, obi un koza li. Bu ta panha bu fidju, bu ta panha bu mudjer, bu ta poi djuntu ku bo. Ma bo ka ten karáter. Abo bu sa ta kontamina, abo bu sa kontamina tudu bu família. Kes inosenti ku tene djuntu ku bo. Abo é manipulador ti di própriu dentru di bu kaza. Pamodi bu ka ten rais, bu ka ten esensia. Nton, nu ata odja. Ami é ka kandidatu a ninhun kámara na 2024. Abo é ka, abo é kandidatu, abo é, abo é ka, abo é kuzê nton? Abo, abo di bo, di bo é kuzê? Responde. Gentis, N ka sa ta bai más fundu na kel live la pamodi kel gaju li ta, si, si bu ka kudadu, kel gaju li é un asasinu di dimokrasia. na Kabu Verdi. Dimokrasia ka ta fazedu ku mentira. Nton, kuzê ki N krê ben fla PAICV mais uma vez xa N torna regresa. N faze sô es intervenson, djentis, N faze sô es intervenson, nhos diskulpa-m, N faze sô es intervenson pamodi kuzê ki N krê fla nhos, N faze sô es intervenson pa mostra nhos ki es guvernu ta produzi mau frutu. Es guvernu é un guvernu di disgrasia. É un guvernu ki ta mata povu. Nhos ka sta ta oia algen ta móre. Nhos ta lenbra di AstraZeneca? N ka krê ben papia fundu na kel-la. N ta dexa kel-la pamodi kel-la ta leba más tormentu pa tudu família. Sta algen ta móre, ka sabedu pamodi ki sta ta móre. Na, José Tavares Gomes, N ka sta ta ben liga-u nau. Ami nha foku é kandidatu, ka nhos foka na Alex. Nhos obi li, tudu algen ki sta ta, tudu algen ki sta ta apoia es malfetor, es gaju mentirozu ki menti aos kabuverdianu, es sa ta ben ataka Alex. É ka Alex ku po ataka, ba ataka Francisco. Djentis, N ten razon o N ka ten razon? Tudu algen ki sta li, ki sta na live, nhos responde-m, Alex é kandidatu? Ami si kre N bira kabesa, ami si N kre N duspi, N faze kuzê ki N kre. Ami ningen ka sen vota na mi nau. Ma el e txoma-m di duenti mental. E txoma-m di duenti mental, e provoka-m. Agora kuzê ki N sa ta ben papia nhos é na urna. U ki N faze tudu kel aparenti, kel aparenti li pa nhos ntende é ki. Governu ki sta ta konkore pa Kanbra. É ka es doidu nau, é ka es maluku nau, é ka es levianu i disparatentu nau, mentirozu, manipulador nau. Ki sa ta konkore é Ulisses Correia Silva. Nton Ulisses Correia Silva, duranti tudu se mandatu, ten un storial di várias indikasons di korupson. na ileison. Ami N ka ta kridita pamodi es ganha Janira Ofre Lamada. Ami N ka ta kridita pamodi e ganhaba Filu. Ami N ka ta kridita pamodi Uli Jacinto ganhaba Nuno Duarte. Ami N ka ta kriditaba. Pensa, ami N ka ta kriditaba. Nton, kuzê ki ta kontise? Es guvernu li é un guvernu baziadu, kriadu na manipulason i korupson. Governo di mpd é um disgracia pa familias di Cabo Verde nova geração. Es governo li é mau. Nhos ta lembra di morte di Renato Cardoso? Es ba poi na Pedro Pires. Es ba poi na PAICV. Nhos ta lembra di Santo ki kebradu? Santo ki kebradu fala di mpd ki sa kebraba Santo. Es, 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 es ka perdua nem igreja. Djentis, pur isu ki N ta fla nhos, na urna, es guvernu li é balizadu na urna. Mas un bes, N ta torna pidi tudu kabuverdianu, tudu algen, tudu algen di PAICV, nhos obi es vídiu li ku profundidadi. Nhos pode fika ku medu di kuzê ki N pâpia, pamodi ta fla, Oh, Alex ten koraji. É ka koraji. Kristu pâpia tanbê. Tudu kes grandis pensadores, kes grandi omi na mundu ki luta, Martin Luther King, Amilcar Cabral i, i, i Nelson Mandela, tudu kes gentis li, es papia kel ki povu ka ta papiaba. Ami N sa ta papia, nu sta na un revoluson. Nhos ki ta ki ta apoia Francisco Carvalho, anhos é un revolusionáriu. Kes algen ki ta apoia korpu di rixu, es é un disgrasia. Es es ka sa nporta ku koitadu. Es ka, es ka sa nporta ku morti, es ka sa nporta ku prostituison, es ka sa ta nporta ku bedju, es ka sa nporta ku nada. Es sa ta nporta ku partidu, pamodi kel partidu la é un partidu koruptu, é un partidu di mintira. Dentru di, dentru di MPD, sai PP, ke di Jacinto Santos, sai PP i PSD, ke di, ke di Dico ki gosi é embaixador. I tanben es koreba ku Filomeno ki gosi é embaixador li na Merka, un embaixador na Portugal ki na ten i Orlando Sanches fla o MPD é original, é ka original, é un é un partidu, kel é ka partidu. Un kel é pior governo ki izisti na mundu é PSD, sim PSD é di, é di Dico, Dico Monteiro. Nton kuzê ki ta kontise? Nhos obi, muitu inpurtanti li. Korpu di lixu se, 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 na mumentu di vota es é na urna ki es sa ta foka nel. I nu en papia go di nozi. Nen papia di nozi. Gentis, ora ki algen ta entra, mais uma vez N ta torna papia kel-li klaru. Pa mi N sta na em spiritu. Algen di PAICV, nhos ta fla, Alex é keli kela, nhos ka sabe nen kuze ki nhos, nen algen di PAICV ka sabe. Ami N sta em spiritu di Deus nes mumentu li, ki é verdadi. É ka ba igreja ora Pai Nosso keli kela, kela é mintira, kela ka ta leba ninhun lugar. Ami N sta pensa na koitadu. Nhos obi, nhos obi, muitu inpurtanti. I algen ki ta ba xinta na meza, e ten ki rivistadu. antis di e ba entra kel lugar. I óra ki e entra kel lugar, e ka pode sai. Se ka pa-l xixi ô iza kuartu banhu, ma óra ki e ta sai, e ten ki rivistadu ta sai, e ten ki rivistadu ta entra. E ka pode labanta pa isa kuartu banhu ka pa-l ben, nau. E ka si nau. E ka si nau. E ka si. É ka si ki ta funsiona. Tudu algen ki sa ta entra pa ba pa ba xinta na meza, e ten ki entra djobedu ta bai, e ten ki djobedu ta ben, ka e ten ki djobedu pa bai na break na tudu. Ten ki sta pulisia la pa rivistadu pamodi e faxi e panha 50 ou 100 papel di kuzas di votu e mete la di dentu. É pusivel. Ano nu sa ta nu sa ta trabadja pa ka kontese. Dispos algen ki ta ba vota Purki ami un algen pode bai na mi di Ulisses, pur izenplu, ô djentis bai, ô di ô di MPD fla-m si, Alex, N ta da-u 50 kontu, toma kel 50 papel li bu mete dentu di. obu ô dentu di trusa ô na undi ki for, bu bai kel i bu mete-l ora ku a vota. Pa da konfuzon, pa kria prubléma, pamodi es ka, el, nhos obi, kuzê ki N sta papia, djenti, djenti, el, ami, kel-li, kel-li é Deus ki sta fla-m pa N fla nhos, kel, kel, djenti, nhos, djenti, nhos obi, nhos obi dizimóla, mi N sta papia ku nhos kuza fundu, mi N sta fala nhos kuza ki nen, nen, kel-li é kuza, kel-li é kuza grandi, kel-li é disizon di país. Di família di koitadu. N sa fala ku nhos kuza sériu. Kel-li é ka Francisco Carvalho, kel-li sta pa riba di Francisco Carvalho. N sa fala nhos kuza di fundu di meu. Kel-li é Deus ki da-m pa N fla nhos. Nhos obi li, kuzê ki sta ku ben kontise? Es pode bai na un algen, es da pa povu sta na mizéria, es da-u 50 kontu, es da-u 50 papel di bulitin di votu, bu mete bu na sapatu, na meia, na undi ki for. Óra ki bai la, bu ta txiga bu ta mete-l. Purkê si krê da prubléma. Purkê es guvernu li, es. Korpu di lixu, es é pa prubléma, es ka ba pidi txabi, es é prubléma ki es krê. A es tomara Deus ki, ki, ki da prubléma, ki, ki dadu tiru propi, ki bomba, ki algen morre, pamodi es ka tene konta, es ka ten, es ka sa nporta ku nada. Nton, kuzê ki sa ta pensa? Tudu algen ki ta bai entra, ki ta bai entra na kau di vota, e ten ki ser rivistadu di pé pa kabesa. Se ten kazaku, e ten ki tradu kazaku. E ka pode entra ku kazaku, e ku un t-shirt ku un kalsa normal. E ten ki djobedu sima si na diskoteka. Djentis, nu para li nu odja. Francisco, PICV, nhos obi. Djentis, nhos faze es vídiu di poma, es vídiu di si, es vídiu di si, ka faze. Si PICV ka obi ku mi, si povu ka obi ku mi, si nhos ka obi ku mi, é morti ki ta ten. Xa-m papia nhos klaru, pamodi kel-li nhos ka ta ntende kuzê ki N sta papia. Spiritu ki N tene na mi. Nhos obi li. Se po ba diskoteka, se po ba kes inventu, bu ta rivistadu pa bu ka entra pamodi pudi entra ku algun kuza di mata algen konta mas go la na kau di urna. Pudi bai bomba, pudi bai algun kuza di algen ku se iskeru toka lumi. Pudi, jenti, é pusivel tudu kuza pa kon ki ten prublema. Purki Ulisses Correia Silva ten un storial nes guvernu di ka ta prizenta konta, di ka ta da Transparência é coisa ki sta claro. Nhos odja un coisa li. Francisco Carvalho, a mim sempre, mas tem que poi Francisco Carvalho es live li. Francisco Carvalho tem que poi es live li. Es pôu 5 vezes na tribunal. Es kre pôba bo na cadia. Es faze di tudo, ma sempre tribunal ta fla bo, bo Francisco é ka kulpadu. Sempre es ta fla Francisco é ka kulpadu. Ami, ora ki N fla nhos pa djobe tudu algen, pa djobe di Francisco, pa djobe algen ki ta apoia Francisco i pa djobe algen ki ta apoia MPD. Ami N ka sa ta fla pa djobe so algen di MPD, nau. Ami N sa ta fala na jeneralidadi. Pa ningen ka ben di ataki li nau. Pa ningen ka ben sai ku ignoransia. Pa mi N ka sa ta ben liga, N ka sa ben liga ignoransia di algen nau. Mi N ka, N ka tene tenpu pa, pa ignoransia di povu nau. U ki N sa pidi é pa tudu algen ki ta ba vota pa, pa, pa rivistadu interu di pe pa kabesa. Bu ka pode bai ku kazaku. Bu ka meste kazaku dentu kau di votu. Dentu kau di votu ka ten friu, jelu ka ta kai. Nton ten ki djobe-l algen interu. Kes algen na meza i kes algen ki ta vota. I tanben kes algen di meza óras ki ta toma ses break, ki ta ba kuartu banhu, ki ta mudadu di turmu, ten ki ser pulísia la. Kel-la ki é maior vitória di Kabu Verdi. Tantu pa ken ki ganha, ten ki ganha ku legalidadi, ku transparénsia. Djentis, N sta sertu ô N sta eradu? Djentis, N sta sertu ô N sta eradu? Djentis, N sta sertu ô N sta eradu? Nhos da dedu pa altura si N sta sertu, si N ka sta sertu nhos da dedu pa baxu. Agora, algen di MPD, nhos oi li, algen ki ta apoia korpu di lixu sa ta bai kontra es midida li. Djentis, nhos obi li, nhos obi un koza li. Algen ki ta apoia korpu di lixu, nhos obi li, djenti, nhos obi un koza li. Algen ki ta, algen ki ta, ki ta apoia korpu di lixu ka kre pa ten es midida li. Pamodi? Pamodi Ki algen, nhos obi un koisa li. Gentis, nhos obi li. Kili N ta fla nhos un koisa klaru. N ta fla nhos un koisa klaru. Para li. N ta fla nhos, N ta fla nhos un kuza klaru. Tudu algen ki sta li, es midida li é un midida pa tudu i todos. I N ta atxa ki Francisco Carvalho, Presidenti di Repúblika, debe fazeba es anúnsiu li. Ke ta ijijiba ki tudu algen debe serba rivistadu antis di entra meza i antis di ba vota, i ora ku bu ta entra pa ba vota i ora ku ta sai. Bu ten ki djobedu. Ah, no, oh, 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 ali, ka nhos liga algen ki sa poi korpu di lixu, no, mi sa ta fla ki tudu ladu, tudu dos ladu, pamodi ki algen di korpu ki ta poi korpu di lixu ka kre pa ser rivistadu? Nhos, dja nhos responden, oh, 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 du, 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 Alberto Cabral, li ka sa ta faladu di Maduro, li sa faladu di suguransa. Li sa faladu di suguransa. Li ka sa faladu di... Dexa di ignorânsia, mo. Abri menti, cresce. Bode, gentis, nhos obi li. Li sa faladu di suguransa di dimokrasia. É ka nada di mal. Kuze, kuze ki es tene medu? Gentis, N ta atxa ki Presidenti da Repúblika debe fazeba es anúnsiu y tanben ministru y ministru y ministru tanben di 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 suguransa y administrason interna ten ki faze es anúnsiu. Tilivizon di Kabu Verdi ten ki ten prugrama sobri es prublema li ki é pa tudu algen ser revistadu y tanben Francisco Carvalho ten ki ben papia. Nu sa konvida Francisco Carvalho pa live mas un vez. Francisco Carvalho, Na fin di kanpanha, na kel últimus dia, bu ten ki ben agradese povu ki sta li ta apoia-u. Gentis, nhos skrebe si nhos kre Francisco li, nhos ki ta pidi, pamodi vós di povu sta li pa koisa. Kel-li ta mostra sinseridadi, abo li ta mostra onestidadi. Ami N ka sta kóntra korpu li, korpu, korpu di lixu. Ami N ka sta kóntra govérnu, ami N sta kóntra, ami N sta favor a verasidadi. Pa poi militar, i tanben un koisa, kenha ki pegadu pa Prizidenti di Repúblika ba papia? Kenha ki pegadu ten ki ba kadia. Ka ten pagadu fiansa, porque kel é un krimi kontra Stadu di Kabu Verdi. Kel é di kes krimi gravi, pamodi é un krimi kontra Stadu di Kabu Verdi, krimi, é krimi kontra nason kabuverdiana. Nton, mi é kel-li ki N ta pidi pa nes mumentu li, pa ekipa di Francisco kumesa, si es ten algen ki sa ta trabadja nes li, pa nhos kumesa faze rebulisu, papia, ba tilivizon, ben pa live. N kre pa ekipa di Francisco, ka Francisco no, pa es ben papia sobri es midida li, purki kel-li é un koiza má. Dja nhos obi? Abo ta piska pexi sen anzol, sen linha, sen redi? Nhos responde. Não, oh, oh, Alberto, oh, Alberto Cabral, li ka sa faladu di kel-li, li sa ta faladu na es momentu li, algen di PICV ku algen di MPD ten ki ser tudu rivistadu na undi ki es ta ba vota. É simplesmente, gentis, pamodi nhos tene medu. Ami gosi live é kel-li ki N sa ta ben faze ti dia di kanpanha. Mo N ten ki grita, gentis, nhos, ali, N ta pidi pa tudu algen, pa tudu algen ki sa sisti es live li, pa skreve, pa faze post, pa nu pidi pa tudu algen ser revistadu. Kenha di meza i kenha ki ta entra. Bo si na diskoteka algen ta revistadu pamodi go ki na ileison ki ta disididu un país pa 4 anu, ki un ki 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 un stadu soberanu. Nha sa ta odja, ba ki bu da un soberania a un grupu pa goberna, si kre na autarkia, é 4 anu di goberna. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Nton, e ten ki ten verasidadi. Abo un algen bai ku pistola, diskoteka, kai, torna sai, nada ka ten. Agora, abo ora ki metedu votu pa, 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 pa koruptu ganha, signifika ki ka sa faze koiza dretu. Si nu tene un ekipa ki sa ta trabadja na korupson pa el ganha, é ka, é ka dignu pa el toma praia. Ami N ka sa ta fla li si no, mi sa ta fla pa ten kontrolu. Agora, gentis, é kel-li ki é pa nhos tudu, nhos faze reel, nhos papia, nhos konpartilha es live, purki ami N sa ta bai na pinera. Pinera ta signifika poi suguransa, traze kredibilidadi, traze kontrolu, purki ka ten un país na mundu, ka ten un país na mundu, ah du, pamodi nhos sta priokupadu? Oji no, oji bu sta autêntiku, abrasa, ah, N ka ta ntende nada di ileison di vota. No, ah, ah, Alberto, li ka sta faladu di ileison, mo, li sta ta faladu di suguransa. Jenti, jenti, algen ki ta poi, algen ki ta poi kopu lixu, e na medu. É ka só na Praia, na Somada, na São Domingos, na Tarrafal, na Mai, na Brava, na tudu lugar. Porque nu tene indícios de corrupção constantemente na Cabo Verde. Diputadu dja ba parlamentu fla po na Cabo Verde ta robadu votu, ta kunpradu votu, ta fazedu kili. Nton, gentis, anhos kuzê ki nhos kre mas? Gentis, é ka Alex ki sta li ta papia nau. Nhos sa ta obi? Gentis, Kenha ki ta konkorda da kel dedu pa altura la, nu pol pa nu podi rizolve es prublema li. Keli ta ser maior ileison na Kabu Verdi, ku pulisia na porta pa fiskaliza algen na entra i na sai. Nhos sabe keli? Keli é inpurtanti. I dispos, kenha pa prizidenti fla i pa tribunal, pa pulisia fla, tudu nhos nhos da dedu pa altura, purki asin é pa tudu, é pa ekipa di Francisco, pa ningen, pa, pa ka dadu prioridadi a ningen. Até Zé Maria Neves, pa ba vota tanbe ten ki lebadu. Nhos obi, Zé Maria Neves, Ulisses, menbrus di guvernu ten ki djo palpadu, é moku algen. La ka ten menbru di guvernu, la ka ten prizidenti, la ka ten nada. Tudu algen ten ki palpadu. Si kre go parse go es go pamodi normalmenti ora ki prizidenti ta bai el ta vota klaru, ma kes otus algen go kel la na safendi, kel otu la na txadinha, kel otu kel la na tra txapeu, kel otu kel la ka ten tilivizon, ka ten nada. Nton é keli ki N sta fla nhos gentis, pamodi ki ta ba poi votu É koitadu ki ta dadu dinheru, ki ta poi kabésa na prubléma. Nha sa ta odja. Nton, é li ki sta prubléma. Pamodi, N ka ta kridita pamodi pamodi ministru ta ba poi votu na bolsu pa ba bota. É ka dodu. Pamodi kel é, kel é sa, kel é morti súbita. Pamodi kel-la ka ta da, kel-la ka ta da dobra. Nton, pur isu ki N sa ta fla nhos, gentis, u melhor pa Kabu Verdi, pa dimokrasia, kel-li ki é pa fokadu nel. Francisco Carvalho y korpu di lixu, Abraão Vicente y tudu kes ekipa, Romeu di Lourdes, tudu PP, tudu nhos, pa kanpanha ka bali nau. Kanpanha é poi múzika na rua, algen ba faze monti di leviandadi, filmi, kel-li, kel-la. Nu krê sabe na urna. É na urna ki sta tudu puder. Nton é la ki nu ten ki faze kua. É la ki sta prubléma di korupson. Nton é kel-li ki é vídiu di oji. Tudu algen ki ta ba vota ten ki pasadu penti finu i algen tanbê ki ta sta xintadu na méza ten ki pasadu penti finu i algen ki sta xintadu na méza di PICV ô di MPD es ten ki tene odju na konpanheru pamodi mínimu diskuidu A vaca torce o rabo. Agora xa-m termina go ku nozi. Midida pa nozi. Gentis, nhos sta preparadu? Nhos da dedu pa altura. Tudu mundu da dedu pa altura si nhos sta preparadu pa obi nozi. Pa nen papia di nozi. Gentis, tudu mundu ki sta li pa da un dedu pa altura pa ben papia di nozi. Tudu algen sa spera nhos. N sa spera tudu algen. Pamodi nozi, nozi é un disgrasia di guvernu ki sta la. Pamodi nu ta lenbra ki kantu é da ileison ki es ganha, kel otu dia dadu 100 mil kontu. Es dadu 100 mil kontu. El ta fai parti di guvernu. Gentis, tudu algen ki sta li. Kuzê ki N ta pidi na tudu kanbra, na tudu kanbra, na tudu kanbra nau, na tudu lugar di kau ileitoral, di ileito, di ileitores, na undi ki ta fazedu ileison, ki es ta ba vota, pa tudu algen di ekipa, purki ki ta faze makakisa ki nu sa konta é algen di korpu rixu, pa Ulisses Correia Silva fla ki es ten ki ganha kustu ki kustu ki kustar. Nton, algen di PAICV ten ki blinda. Blinda signifika, si ami na Txadinha li, É 200 algen ki vota. É 200 algen ki vota. 100 é di PICV, 5 é di PP, kel otu la é SDP e MPD, é rizista. É pa rizista pa txoma kel otu. Kantu kel otu pa ba ta marka. É ka nozi ki ta da-nu rizultadu nau. Nozi ta papia kel ki el é dadu. Nton anos antis di nhos, antis di nhos, nhos ten ki kumunika ku konpanheru. Pamodi numeru ten ki ser kontadu na papel antis. Kuzê ki ta faze? Ami N ta manda li. 20 pa mpd, 20 pa PAICV. Ka pode ser 30 pa kel-li pamodi é tantu meza, es ta es ta manipula informason, abo bu ta sta ta obi so rezultadu, abo ta sta so tenta, nau, ele nau, ten kes algen ki sta na meza di PAICV, kada un, kel grupu ka pode ba kaza pa ba separa nau, es ten ki faze igual kel trabadju di kaza ki é final. Para alén di es konta, es ten ki sabe na konta di kel otu, es ten ki txoma konpanheru, es ten ki ten ten un koza inpurtanti ki sa ta da nhos di PSV vizon. Nhos kria un grupu di kes algen ki ta xinta na meza na mensajen. Bo, nhos ta tene nhos tilifoni. Nhos obi kuzê ki N sa ta fla nhos é mutu inpurtanti. Pur izénplu, é, é, é 200. ileitu i lugar di di faze ileison di di boa voto é 200. Nton na kada ki un 200 ten kel ekipa, N sa fla si é 200 ou 100, 100, xa-m poi 100. Kada un ten kel grupu di PICB. Kuzê ki ta faze? Abo antis di nhos bai ten ki sabedu kenha ki sta bai pa fazedu kel un grupu. Númeru 1, númeru 2, númeru 3 ta podu na kel grupu di mensajen. Abo logu ki bu konta 60, kel otu, kel otu ta fla na 70, e ta ta poi li. Pamodi nho nhos ta tene un prova i ta konpanha nos i pamodi guvernu ka sa ta ben manipula pa nho nhos ka ten informason. Gosi teknolojia sta mas avansadu, gosi ten grupu, mensajen di grupu so di kes algen ki sta na meza xintadu. Gentis, kel-li é un koza fabulozu. Na Paiol, si ten dos lugar di vota na Paiol, txeu ben, na Paiol é un lugar ki ta ten na Paiol. Kel un lugar di Paiol, kel un meza ta sta konektadu ku di Txada Grandi, ku di Ilén Ferreira, ku di Txada Santu Antóniu, ku di Eugênio Lima, di tudu. É un mensajen. Óras ki es manda, pur izénplu, li foi, nu ganha diferénsa di 15, númeru, 75 pa kel-li, 60 pa kel otu. I mensajen ta entra, kel otu ta bai. Ten algen ki ta ta konta. Purki kuzê ki ta ben kontise, nos i sa ta ben na fin ben manipula, pamodi sin ke na ami N ta kridita ki kel di Janira, gentis, nhos obi li, nhos obi un kuza mutu inpurtanti ki N sa fla nhos li, mutu inpurtanti, ka nhos akridita na nos si nhos ka faze trabadju di kaza. Trabadju di kaza ma é trabadju na mumentu. Si nhos spera pa nos i korpu di lixu ta ganha Francisco. Anos nu kre pa PICV pirdi, ma ku PICV pa konta pa odja pamo e pirdi. E ka nos ki ta flanu pamo pirdi nau. Nu kre odja tanbe vitória di Francisco, e ka nos ki ta fla pamodi i Francisco ganha nau. Pa nos nu konta, pa nu sabi, pa mensajen di grupu sabi i tanbe pa ten verasidadi, pa ten onestidadi, pa ten pa ten suguransa. Nton, purki nos é un instrumentu di guvernu, PAICB, si nhos da pa dodu, ki nhos ka obi ku vós di povu, nhos ka obi ku spiritu di Deus ki sta papia ku nhos, ma nhos N sabe ki txeu algen ta ta ignora. Ó ku N txora agu ka ta saiu di odju. É mó Janira, é moda e Filu e é moda Nuno Duarte, é moda Pedro Pires na primeira na entrada di dimokrasia. La bu ta txora agu ka ta sai pamodi dja sta dja, porque esses objetivo é um chance. Si ke é un algen, kel un algen ki sa más txeu ki es ganha, se se 900, kel otu é 889 dja nhos ba ku tasa. Pamodi a es di un kualker jeitu. Nton es ka ta perdua. Nton es ka pode da un un folga. Porque kel un votu ta faze diferensa. Tudu é pusível. Pur isu ki N ta fla nhos, ami dja N da soluson, N ta torna konvida otu algen pa live, pa ben papia. I manhan N ten un live ku Alvarenka, ki éra di CV Diáspora Movimentu. Alvarenka sa ta ben un live ku mi pa ben papia sobri es ileison autártika na Praia, prinsipalmenti. É di Kabu Verdi, ma e ta papia di Praia, mas konkretu ma tudu foku sta na Praia. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos, nhos obi muitu inpurtanti li. Anos nu sta li pa tudu dos ladu ser fiskalizadu i pa grupus ki sta na meza, tantu di PSV, di mpd komu di USIC, pa pa kada partidu kria se grupu di mensajen di kes algen na meza. Di kes algen na meza, ki óras ki bu konta, na kel mumentu ki ta ba pa nos i ta sai tanbe di bo tanbe djuntu na grupu di kuza, pa pode, pa pode, pa nhos ka ten ki ba kaza pa oia na tilivizon ô ba obi rádiu, nau, é ka si nau. Ke nhos ten ki trabadja, é un trabadju final óra ki ka kontadu, óra ki ka anunsiadu. Porque konta bu voto é ka nada nau. Anunsia tudu kel voto ki é tudu. É la ki povu ta obi. Povu ka sa ta ba obiu kel mesa li nu ganha, kel, é ka si nau. Povu ta obi kel ultimu voto ki voz ki ta fladu ki talvez é noz ki sa ta toma frenti pamodi tene teknolojia. I tanben nu ka podi ba poi laptop na un lugar pa kel otu ka ten. Gentis, nhos obi li. N ten informason ki na, na ovis ileisons, ki na ileisons tinha lugar ki ka tinha, ka tinha laptop, ki através di tilifoni kel otu tinha laptop o konputador. Nton kuzê ki ta signifika? Un ta da informason pa tilifoni, kel otu ta da tilifoni. Nau, é ka si nau. Ke, kel é na kel legislativa ki kontise, porque tudu lugar ka tinha internet. Nhos sa ta obi? Nton nu tene es prubléma li. É pusível. Pur isu ki ekipa ki ta sai a perder é ekipa ki guvérnu sa ta ataka. Abo é guvérnu ki, ki Francisco Carvalho, abo bu ka sa konkore pa kontra korpu lixu, no. Abo sa ta konkore kontra instituison kabuverdianu i guvérnu. É ka nos ki sta na stranjeru sa faze vídius akeli ta é ka keli nau. Ami sa ta fala la na xekmata. Abo pode tene bon bota ben ikipadu ma abo bu tene pistola ma bo ka tene bala na pistola. Bu ka tene bala na pistola bu inimigu ta matau. Abo tene pistola ma bo ka tene bala na pistola. Nton é kela ki sta ben kontise si PAICV, si Francisco Carvalho ka obi es live li, si nhos ka, pô mi nsa preokupadu, pô nhos pode txatxan paranoiku, ya, nhos ten direitu, pamodi mi nsa na un otu pasu, nsa na un otu dimenson. Mi, oi di Francisco, PAICV, nhos ka paga ninhun sentavu, N ka iziji nhos ninhun dinheru. Si N sa fla nhos kel-li, nhos da atenson. Purki kenha ki nhos paga ô kenha ki sta na ekipa ta trabadja, ta faze tudu kel-li, kel-la, e ka sa poi kel inerjia ki ami N sa ta poi. Pamodi mi é inerjia di Deus. Ami di meu é ka di dinheru. Ami N ka pagadu nun sentavu. Nhos tudu nhos sabe, nhos, nhos ten serteza. I nhos, axu ki nhos ta dimira kel pa nhos intende pamodi mi N sta li tudu dia ta luta. Ami N ka sa ta ba fika veriador, ami N ka sa ta fika, N ka sa fika prizidenti, ami bu ka sa ta ba na ninhun kargu, ami nada N ka sa ta ten. Nton kuzê ki N sa ta fla nhos, gentis, nhos tudu ki sta li, nhos tudu ki sta li, nhos manda es mensajen purki Alex Jesus ka pagadu un sentavu, João Batista nun sentavu, Moisés ninhun sentavu, tudu kes grandis prufeta ninhun sentavu ka resebe. Nton, u ki N sta fla nhos li é koza más inportanti ki sta na es momentu li. Purki ami N ka sta li na brinkadera, mi N sta na un otu dimenson ta bai. Pur isu ki N sta fla-u, Deus fala ku mi. Si nhos akridita pamodi Deus fala ku mi pa N papia ku nhos, nhos toma es midida li. Deus nunka ka ta ingana. Pa N poi nhos un prova, si bai ta kontise, ami primeru ki ta ben faze live. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Si nhos ka seta pamodi Deus ki fala ku mi, pa mi bu ka paga-m, nun di nhos ka paga-m. Nhos, nhos paga tudu, fazedu tudu kuza. Ami N ka pagadu ninhun sentavu, ma mi N sta li en spiritu di Deus. Nton, pur isu ki nhos ten ki obi-m. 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 N sa ta odja futuru. Si nhos ka obi es mensajen, kau mau. José Maria Neves ten ki faze anúnsiu na tilivizon, nhos kria un planu ki tudu algen ten ki ser fiskalizadu i tanben kel grupu di mensajen di algen ki sta xintadu na mezas di PAICV ten ki sa, es ten ki ten grupu di mensajen antis di nos sabe mo dja es ganha, nhos nhos ta sabe mas primeru di kel ki asin nhos ta konfronta dadus na mumentu. Pamodi kel guvernu li é géra ki e krê. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos. É prubléma ki es krê. Nhos sa ta kridita? Nhos sa ta kridita? Gentis, N ta para pa li. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, purki N tra txeu inerjia nes mumentu li. Kel é inerjia spiritual. Kel é ka dinheru. Bu ka ten dinheru pa bu paga kel inerjia li. Ka ten. Ka ten dinheru, bu ka ta txal na pratilera nen kunpradu. I nen ka manipuladu, nen ka papiadu na bu obidu. Kel-li, kel-li, kel-li é informason di Deus ki N tene. Agora, algen di MPD, algen di Korpu Lixu, e sabe kuzê ki N sta papia. Agora, será ki nhos di PAICV nhos sabe? Francisco Carvalho, bo bu sabe kuzê ki N sta papia ku bo? Ekipa di Francisco Carvalho, nhos sabe kuzê ki N sta Nhos toma atenson na kel pesoa li ki ka tene ninhun interesi, ki é ka interesi di koitadu. pa muda di vida purki Francisco é úniku ómi kapás ki Deus pon pa N trabadja ku el. Ami N sa ta trabadja ku Francisco pa amor. Pa mi nen Francisco nu ka ta troka konbersa txeu. El sa karagadu di monti algen se tras. Ami nau, ami é ku Deus. Deus fla-m, ajuda kel mos, kel rapasinhu li, purki el é un líder, el ki sa ben salva Praia. Ma si nhos ka obi, nhos ta fika pa tras. É na urna ki sta prublema, é na urna i na kontajen ku nos, é la ke a porka torse o rabu, é la ke é mas inpurtanti. Nton, Presidenti di Repúblika ten ki faze anúnsiu di es fiskalizason. Tribunais, polísias, ten, nhos ten ki faze rabulisu nes li. É ka spekulason, purki nhos ten mania ta faze spekulason. Pur isu ki nu tene so, N ta papia kel lingua ki nhos ka gosta, nu tene un bandidus i kuruptus ta goberna país. Pamodi nhos ta atxa ki mi N ta spekula. É bandidu i kuruptu ki sta goberna país. Tudu imigranti sabe. Nos tudu nu sabe ma nu tene bandidu ta goberna país. Nu tene kuruptu ta disgrasiadu. Abo Francisco aba kadia dja. Pamodi en vez di es, es sta na tribunal, bo ki podu na, es ki pou na tribunal. Nton. Vídeo dja termina, N ka tene más nada di N fla nhos, é kela. N ta torna ben ku otus vídeo li, N ta insisti gósi li na urna i kel grupu di meza i tanben kel mensajen i tanben pa fiskaliza algen ki ta entra, ki ta sai pa ser sen kazaku, sen nada. Ami N ka meste sabe. Si nhos atxa, nau, el ka ta ntende. Ami N ka meste sabe di N ka ta ntende. Ami Deus papia ku mi, abo Deus papia ku bo. Deus fla-u pa bu ben fla. Agora bu ta obi-m, abo Deus ka fla-u pa bu fla. Deus fla-m pa N fla, ami N fla. Agora bo go, Deus ka fla-u, agora bo go sa ta ben tra-m pa N ka fla. Pur isu ki N ten serteza ki Ulisses Correia Silva, Abrão Vicente, Olavo, ekipa interu, kes algen ki es sa ta pripara, es sa ta pripara pa un géra nes ileison li. É kustu ki kustar. Ainda es ka ntende inda. É kustu ki kustar. Kel ki ta da. É géra na fin. Nton, nhos ten ki sta preparadu. Pa mi, N ta vive na Mérka. Ami N sta li. É nhos ki sta na Kabu Verdi ki ten ki trabadja. É ka Alex ki ta ba urna. É ka Alex ki ta ba tadja algen. É ka Alex ki ta ba palpa algen. É ka Alex ki ta ba fai kontajen. É ka Alex. Alex ta fai se parti. I tudu di grasa. Tudu algen ki sta xinta na meza sta pagadu. Nhos sabe kel-li, ka? Tudu ta pagadu. Ami N ka ta pagadu. Pamodi ami N ka meste pagadu. Ami N meste pa Francisco ganha. Dispôs go kes otu ta ba rezolve. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Tudu algen konpartilha es live li, purki é sô sin ki nu ta vense es Praia para Todos. Si nhos ka obi ku mi, ka ten Praia para Todos. Si nhos ka obi ku mi, ka ten Praia para Todos. Ten aselera. Si nhos ka obi ku mi, akredita, korupson é un arma prigozu. Pur isu ki Jizus matadu. Pur isu ki João Batista matadu. Tudu kes grandis ómis na vida, Amílcar Cabral matadu. Tudu kes grandis ómi matadu. Nhos sa ta odja? Samora Machel, Nugumba. Gósi li tanbê, nu ta matadu. Gó ka nos ta matadu, no. É na urna ki nu ta matadu. Si nu ka toma kuidadu. Pamodi gosi é époka di dimokrasia. É la ki ta matadu. Bo ningen ka sa da tiru, nau. É na urna ki bu ta matadu, ki bu ta tomadu votu. Kel-li é mata-u, é mata koitadu, é mata família. Purki es ta ben pa es ben mata Kabu Verdi. Nhos é korpu rixu, mo ki fla. Nhos, nhos oja se konportamentu. Nhos ta aguenta es salabanku? N ta dexa nhos pa li. Nton, un beju grandi tudu nhos konpartilha es live. Ki manhan ten un live ku Alvarenka e duas ora di Merka, seis ora di Kabu Verdi, sete ora di Purtugal, oitu ora di Fransa, di Olanda, di Inglaterra, di, di Itália, di Luxemburgo, di Suíça. Ka nhos perde, seis ora di Kabu Verdi, sete ora di Purtugal e Espanha, E 8 óra di Fransa, di Olanda, di Inglatéra, di Suísa, di Suésia, di Dinamarka, Lixenburgu, Béljika i na Mérika é 2 óra di tardi. Ka nhos perde es live li ku Alvarenka, el ta ben fala sobri, pon el é un analista pulítiku, el e studa direitu, el ten konhisimentu di matéria, nton el ta skrebe txeu artigu. Alvarenka ta sta li di regrésu na Voz di Povu, purki nos nu kre un Kabu Verdi midjór, nos nu ta luta. pa nos povu. É ka da tiru, é ka da bonba, nau. Nu ta luta ku menti, ku sabedoria. É kel-li ki nu krê, iduka nos povu. Un beju grandi, nhos konpartilha es live. Thank you, thank you, Deus ku nos. Txau, txau.